I saw her kissing him who that kisses her that kisses me my love my love but who are you kissing allora vai piano però perché io l'ho capita ma I will make a killing tonight I dance among the ball she likes both you and me mamma mia ma la pronuncia è orrenda ho visto lei che faccia lui ho visto lei che faccia lui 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 ho visto Anna che baccia Sergio che baccia Giovanni che baccia Roberta che baccia me che baccia la Manzini che baccia Buzz che baccia la Brescia te la ridico tutta I saw her kissing him that kisses her that kisses me ma tu why are you kissing ma che dialetto è